Sallallahu alaihi wasallam. Di mana pun pelungguh baca salawat, maka hadir Deside Nabi, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam niki, para jamaah setiap berzikir tetap berbaca Nabi ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi para jemaah sadaya tiang hormati dan muliakan, ini dalam berzanji sering pelungguh sami tebacaan berzanji, "Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Niki aran pengajian masih nggih. Nah, percuma tiang pelungguh sami yaq milik surga amun ndeq cinta ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin niki banyak orang yang menghina, nggih, yang melecehkan Deside Nabi Muhammad. Niki leq Jakarta mangkin nyeken booming niki para jemaah dengan saq toloq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam milik minuman keras. Nauzubillah min zalik, eleq beram niki tan toloq Nabi Muhammad. Niki pelecehan. Nggih. Nah, iya penite sebagai umat Islam harus lueq-lueq baca selawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai para jemaah ndeq girang baca selawat, berarti ndeq cinta ojok Nabi. Cinta ojok Nabi atau ndeq? Wong cinta jaq demen baca selawat. Laguq cuma baruq niki ndeq mapal, ampun ndeq demen. Selawat masih baruq nunggaq anu meneng gendingan doang. Coba baca selawat meh, selawat Nabi mem taon. Selawat Nariyah. Nggih, selawat Nariyah siap niki. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli lumin lak wa nafasin bi'adadi kulli lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Alhamdulillah. Demen tira baca selawat? Mudah-mudahan saq girang baca selawat nggih. Amin ya rabbal. Karena iye basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna anjakum yaumal qiyamah min ahwaliha wa mawatiniha aktsaruhum alayya salatan." Basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan saq yaq selamet lemaq jelo kiamat, para jemaah, eleq ruen fitnah jelo kiamat, eleq ruen jurang, nggih, dengan saq kereng baca salawat ojok Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan saq girang baca salawat ojok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, bebase malaikat maut, "Sai-sai girang baca salawat, lemaq aku yaq cabut nyawe," dalam keadaan lemah lembut basen malaikat maut. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Tiang pelungguh saq girang baca salawat, nggih, bejanji malaikat maut, lemaq waktu saq dateng, yaq cabut nyawe, basen malaikat maut, "Aku lemaq yaq cabut nyawe dalam keadaan lemah lembut." Sai kene meno? Deside Nabi Muhammad. Nah, basen Rasulullah, "Atani Jibril wa Israfil wa Izrail wa Mikail." Telu empat malaikat dateng jok Nabi serupa ketika. Empat dateng sekaligus malaikat jok Nabi Muhammad. Atani, telah dateng jok aku, base Nabi, empat malaikat. Sai pertame? Jibril. Pertame malaikat Jibril. Wa Israfil, malaikat Israfil. Wa Izrail, malaikat Izra. Nggih, saq terakhir adalah Mikail. Empat malaikat dateng tiba-tiba jok Deside Nabi, bengaq Rasulullah, "Ape kene dateng, wahai malaikat?" Empat dateng. Malaikat Jibril, malaikat ape baruq, Izrail, Mikail, Izrail. Nah, Israfil. Nah, demen dateng empat malaikat niki, muq basen Rasulullah, "Eh, malaikat, ape gune dateng malaikat?" Basen Rasulullah sallam. Maka base malaikat, "Ya Rasulullah," basen malaikat niki, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alaika asyra marrat," sai-sai bilang jelo baca salawat 10 kali. Nggih, 10 kali paling ndeq baca salawat sejelo. Sai-sai baca salawat 10 kali bilang jelo, ape nin malaikat? Nggih, pertame adalah malaikat, nggih, ape aran niki saq cabut nyawe, Izrail. Ana akhadhu biyadihi. Nggih, aku yaq bait nyawe dalam keadaan lemah, nggih, aku yaq bait nyawe, unin malaikat Izrail niki, dalam keadaan lemah lembut. Nggih, mudah-mudahan pelungguh sami para jemaah tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tecabut nyawe dalam keadaan lemah lembut. Napi amalan niki? Baca selawat. Araq sopoq kubur niki para jemaah bilang malem bekuih isin kubur niki tesiksa siq Deside Allah Ta'ala. Maraq sopoq dengan bajang niki liwat. Mun baca salawat sekali, mun hadiahan jok selapuq isin kubur niki, sekali baca salawat, tampunan selapuq isin kubur niki. Nah, iye ampet kereng-kereng baca salawat. Kembeq tegendingan adeq husuq, kembeq tegendingan adeq demen. Nggih, adeq menikmati. Tiang bae mun baca selawat sambil tegendingan nganggo tek tiang. Nggih. Khusyuk idap, nggih. Khusyuk. Nah, niki nggih. Saq kedue para jamaah. Ape nin malaikat Mikail? Wa qala Mikail, ape nin malaikat Mikail? Ana asqihi min haudi nabika. Lemaq jelo kiamat tu, leq lendang dancur, leq padang mahsyar. Panas dengan lemaq jelo kiamat, ndeq naraq teniaq bebau, ndeq naraq bale, ndeq naraq napi-napi, ndeq naraq dengan beli es, ndeq tatat beli es. Nah, tatkala tiang pelungguh baca selawat 10 kali bilang jelo, maka aku, basen malaikat, malaikat sai? Mikail, ana asqihi min haudi nabiyik, aku yaq be ngenem leq telagen Deside Nabi saq aran Telaga Kausar. Mudah-mudahan tiang pelungguh mauq ngenem lemaq nggih. Amin ya rabbal. Mele tebe ngenem, Ibu? Lemaq tu lendang dancur. Mele? Perbanyak salawat. Sai-sai girang baca salawat, yaq tebe ngenem lemaq. Nggih, seteguk doang niki yang menang eleq telage aran Maul Kausar. Nggih, aran aiq kau. Lah, nggih, tiang pelungguh sami, ndeq tiang, tiang pelungguh sami, yaq haus selame lah. Nggih, yaq ampun bedoe niki, deme tiang pelungguh sami wudu niki, nyeken saq bekemumu, "Allahumma sqini min haudi nabika ka'san la adma'u ba'dahu abada." Lemaq searan mulie, searan aiq, para jamaah, searan aiq Kausar niki. Mun mangkin leq bawon dunie aiq paling solah, aiq napi? Aiq napi paling solah? Aiq Zam. Ndeq naraq aiq saq paling mulie melainkan air Zam-Zam. Laguq lemaq tu, eleq jelo kiamat, eleq akhirat, araq aran Haudil Kausar, araq aran Telage Kausar. Setegak doang niki yaq ngenam, ndeq tie haus selame-lame, selame-lame. Ha, araq wali niki para jemaah, cerite dalem mimpi, ulama niki mimpi tepengenang nggih isiq, nah, isiq sopoq dengan, oh, barang niki, dalem mimpi niki, bejubah putih. Muq unin dengan saq dateng niki adalah aiq Kausar. Setitik doang niki enamen. Muq selame-lame berbulan-bulan ndeq lapah. Ampoq mimpi niki, mimpi tebeng enam. Nggih, ini Telage Kausar. Waliullah, mun ite jaq tao bemimpi bareng meno. Paling kan side impi jaq tepaleq isiq jip. Ape impi mimpian tepaleq isiq? Ah, ulah unin tekakoq isiq. Ndeq tuah bae solah mimpi. Waliullah mimpi niki impian araq dengan datengin unin, nggih. Muq terus bekelambi putih, muq tepik ngenam, unin bebaraq adalah min haudil Kausar, eleq Telage Kau. Mun ndeq uwah tetu ulama niki bedak, eleq mulai mimpi sampai berbulan-bulan, ndeq niniq bedak, ndeq niniq lapah, ndeq niniq bekelor, isiq besuhun, isiq gare-gare asbab aiq Kausar. Sekadar mimpi niki apalagi tetu. Ah, lemaq dengan saq girang bace selawat, yaq tebeng enam aiq Telage Kausar. Berembe kemanis lemaq tuah taon tu. Cume teceritaq siq Nabi searan Maul Kausar niki abradu minas salji, ye ape aran nyetan isiq es, putihan isiq susu, manisan isiq wa abyadu. Nggih, wa abyadu minal laban, lebih putih daripada air susu. Nah, niki para jamaah, ye ruen ciri-ciri. Sekali enem ndeq tie bedak selame la. Sai abet ngenem lemaq, aku base malaikat Mikail yang bejanji leq nani leq hadapan, wahai Rasulullah, saya akan memberikan minuman dari telagamu yang bernama Telaga Kausar. Saya akan bawa air itu menuju padang mahsyar, saya akan berikan mereka minum. Ye unin malaikat sai? Malaikat Mikail. Nyadu matun ndeq? Tipaq sai? Tipaq dengan sering bace salawat. Takaq meno laeqan tegendingan ngerumun. Ayo nih baru. Terus para jamaah, selanjut niki. Adeq saq kereng bace wa Israfil, dateng malaikat Israfil, saq nomer telu. Ape janji malaikat Israfil? Sai-sai bace salawat, ana asjudu lillah, yaq sujud lemaq juk Deside Allah jelo kiamat. Sujud, yaq sujud jelo kiamat. Yaq sujud, ma arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu lahu. Aku yang berjanji, wahai Muhammad, saya akan bersujud, menangis kepada Allah pada hari kiamat. Basen malaikat Israfil, yaq sujud jok Allah ndeq ke angkat ulu, saq ndeqman tampunan dose dengan saq bace salawat leq bawon dunie. Aneh nu. Malaikat yaq tunasang ampun. Yaq sujud malaikat Israfil, ndeq neman tuwe seleq sujud, namun ndeqman tampunan dose dengan saq bace salawat. Nggih? Nah, niki para jamaah. Amun ite yaq tunasang diriq tampun belum tentu. Belum tentu taubat. Laguq mun malaikat yaq tunasang ampun, insyaallah pelungguh sami pasti diijabah oleh Allah. Saq terakhir, malaikat saq teparan aran nggih malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Ape basen malaikat Jibril? Aku jaq janji, basen malaikat Jibril, sai-sai bace salawat tipaq pelungguh, wahai Rasulullah, ana akhudzu biyadihi, nggih, wa umiruhu ala sirat. Aku bejanji, lemaq aku yaq demak imen dengan saq bace selawat, muq yaq tenaq nyower ojok surge, yaq tenaq liwat titi siratal mustaqim. Bayangkan para jamaah, janji malaikat Jibril, tetu atau ndeq? Percaye atau ndeq? Jibril kene meno, aku yaq demak imen, yaq antuq sampai dalem surge, base. Anem tejauq siq malaikat Jibril. Malaikat Jibril bedoe keletek niki dalem sopoq kitab, 600 uleq keletek malaikat Jibril. No, demem bace selawat niki lemaq jelo kiamat, yaq tedemak ime mem tenaq liwat titi siratal mustaqim, to surge tao tetimpluk to. Demen atau ndeq? To tepelentong ojok surge, ndeq nerake lain tepelentong. Oke, langsung tame sur. Sai niki dengan saq bace selawat, maka sering-sering berselawat. Nggih, jojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kereng-kereng bace selawat. Sai bait syafaat lemaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ndeq demen sebut aran jaq ndeq tebeng syafaat lemaq ibu nggih. Kereng-kereng bace selawat. Malaikat Jibril bejanji, "Aku yaq demak lemaq, yaq demak imen menuju surga." Mudah-mudahan pelungguh menjadi ahli surga. Amin ya rabbal alamin.